Ystafell yr Ymlusgiaid, Pennod 9. Pan agorodd Violet ddrws anferth Ystafell yr Ymlusgiaid, roedd yr Ymlusgiaid yn dal yn ei cewyll. Y llyfrau'n dal ar ei silffoedd, a hael y boren dal i lifo drwy'r muriau gwydr. Ond serch hynny, doedd y lle ddim yr un fath ag o'r blaen. Bod Dr Lucyffond wedi symud corff yn Cwmawd, doedd y lle ddim yn teimlo'n groesawgar fel cynt. Mwy na thebyg, ni fyddai'n teimlo felly byth eto. Weithiau, gallai'r hyn sy'n digwydd mewn lle arbennig sarnu ein teimladau tuag at y lle hwnnw, yn union fel y gall inc ddisgyn ar gynfas gwyn a'i sarnu am byth. Byddwch yn gwybod, wrth gwrs, mae gair yn golygu steinio neu ddifetha i'w sarnu. Ac i chi olchi'r gynfas droean, byddwch chi byth yn anghofio bod inc wedi ei sarnu rywdro. Dwi ddim am fynd i mewn, meddai Claus. Dyma lle bu yn Cwmawd farw. Dwi ddim am fynd i mewn chwaith, meddai Violet, ond mae dan i waith i'w wneud. Gwaith? Olodd Claus. Pa waith? Y gwaith y dylai Mr Poe fod yn ei wneud y munud ma, atebodd Violet. Mae e'n llawn bwriadau da fel arfer, ond dyw e ddim yn gweld ymhellach na'i drwyn. Och, neidiodd Claus a synnu mewn cytundeb. Roedd pob un o'r tri wedi meddwl hynny, ond oedd rhywun ohonynt wedi ei ddweud yn uchel o'r blaen. Dyw Mr Poe ddim yn credu mai Iarll Olaf yw Steffano, ond mae e yn credu mai damwain oedd marwolaeth yn Cwmawd. Rhaid i ni ei brofi'n anghywir ar y ddau gont. Ond doedd dim tatw gan Steffano, ac fe ddaeth Dr Lucyffond o hyd i wenwyn mam barfall yn wythiennau o'n Cwmawd. Dwi'n gwybod, dywedodd Violet yn ddiamynedd, ond mae'r tri ohonon ni'n gwybod y gwir, a nawr rhaid dod o hyd i dystiolaeth i brofi hynny. Taswn ni wedi dod o hyd i dystiolaeth yn erbyn Steffano ynghynt, meddai Claus yn drist, efallai y gallen ni fod wedi achub bywyd o'n Cwmawd. Ddown ni byth i wybod i sicrwydd, barnodd Violet yn dawel. Gan daflu cipolwg ar yr ystafell, roedd Wncl Mawd wedi treulio oes gyfan yn ei chasglu ynghyd. Ond os rwyddwn ni i roi Steffano yn y carchar am lofruddiaeth, fyddwn ni'n arbed pobl eraill rhag ei ddrygioni o leiaf. Gan ein cynnwys ni, meddai Claus yn ddoeth. Gan yn cynnwys ni, cytunodd Violet. Nawr, Claus, cer i chwilio am y llyfrau allai gynnwys gwybodaeth am fambar fall. Gad i mi wybod pan ddod i o hyd i rhywbeth. Mae'n cymryd dyddiau i wneud ymchwil mor fanwl a hynny, meddai Claus, gan edrych ar lyfrgell sylweddol Wncl Mawd. Sgen ti ddim dyddiau, barnodd Violet yn gadarn. Sgen ti ddim oriau hyd yn oed. Mae'r Prospero yn hwylio o'r harbwr Tesog am 5 o'r gloch, ac mae Steffano am wneud popeth yn ei allu i wneud yn siŵr ein bod ni ar ei bwrdd. A phan gyrhaeddwn ni beryw gydag e. O'r gore, rwy'n deall, meddai Claus. Bydd rhaid i ti helpu. Cymer diolwg ar y llyfr hwn. Dwi ddim am edrych ar yr un llyfr, meddai Violet. Tra byddi di fan hyn yn y llyfrgell, mi fydda i lan llofft yn ystafell Steffano yn chwilio am dystiolaeth. Ar dy ben dy hun, meddai Claus yn amheus, mi fydda i'n gwbl ddiogel, atebodd Violet, ei bod yn gwybod nad oedd hynny'n wir o gwbl. Gwell i ti fwrwyddi dan llyfrau. Synnu, cadwa di lygad ar y drws,
a gofala gnoi unrhyw un sy'n ceisio dod i mewn. Siwn, nodiodd hithau, gan olygu rhywbeth fel siŵr iawn mwy na thebyg. Aeth Violet o'r ystafell ac eisteddodd synnu ar y llawr ger y drws yn dangos ei dannedd. Gan osgoi'r llwybr oedd yn mynd heibio'r nadroedd gwenwynig, cerddodd craws i ganol y silffoedd llyfrau. Doedd e ddim hyd yn oed am edrych ar fan barfall na'r un ymlusgiad angheuol arall. Ei fod yn gwybod mai ar Steffano ac nid ar y neidr roedd y bai am farwolaeth o'n cwmawd, allai e ddim dioddef edrych ar ddim oedd yn gyfrifol am rhoi diwedd ar yr amseroedd da gawson nhw yno. Ochnneidiodd ac agor llyfr. Fel sawl tro o'r blaen, pan oedd bywyd yn anodd, ceisiodd anghofio'i amgylchiadau trwy ganolbwyntio ar ddarllen. Wrth ysgrifennu, rhaid i chi weithiau ddefnyddio'r ystrydeb yn y cyfamser. Ystyr ystrydeb yma yw bod yr hen ymadrodd blinedig wedi cael ei ddefnyddio laweroedd o weithiau cyn i'r hen Lemony Snicket ei ddefnyddio fan hyn. Fel arfer, mae'n cael ei ddefnyddio i fynd ar darllenydd o un rhan o'r stori at ryw ran arall sy'n digwydd ar yr un pryd ond mewn lleoliad gwahanol. Mae'n ymadrodd delfrydol i'w ddefnyddio yma wrth i ni adael Claus a Stori yn y llyfrgell am y tro. Yn y cyfamser, aeth Violet draw at ddrws y gegin i weld a allai hi glywed rhywfaint o sgwrs yr oedolion. Byddwch yn gwybod rwy'n siŵr mai cyfrinach cwistfeinio da yw peidio a chael eich dal. Dyna pam y camodd Violet yn hynod o fawus, gan osgoi'r mannau gwychlyd ar lawr y cyntedd. Wrth y drws ei hun, tynnodd y riban o'i gwallt a'i ollwng ar y llawr. Petai rhywun yn ei dal yn ei chwrcwd wedyn, gallai esgus mae wedi plygu i godi'r riban oedd hi, nid cwistfeinio o gwbl. Fe ddysgodd hi'r tric hwn pan oedd hi'n fach, ac am wybod pa gynlluniau oedd gan ei rhieni ar gyfer ei phen-blwydd. Gwrando ar eu sgwrs nhw trwy ddrws ei hystafell wely byddai hi bryd hynny, ond roedd y tric yn gweithio lawn cystal wrth unrhyw ddrws. Roedd Dr. Lucyfont ar ganol dweud rhywbeth. Ond os daw Steffano da fi yn fy ngharu i, Mr. Poe, allwch chi ddim dilyn yn jeep Dr. Maldwyn, achos dydych chi ddim yn gwybod y ffordd. Na, mae hynny'n wir, meddai Mr. Poe, ond fydd Synnu ddim yn fodlon eistedd yng nghôl Dr. Maldwyn, ac yntau'n gorff marw, mae hynny'n ddigon siŵr. Nawr gadewch i ni feddwl. Mi o ni, dywedodd Steffano wedyn. Fe wna i yr'r plant yng nghar Dr. Lucyfont, a gall Dr. Lucyfont ddilyn gyda chi a chorff Dr. Maldwyn yn y jeep. Go dda, meddai Dr. Lucyfont, ond thaw hynny ddim. Dyw'r gyfraith ddim yn caniatâd i'w unrhyw un ond fi yr yngharu. A rhaid ystyried holl fagiau'r plant, ychwanegodd Mr. Poe. Soniwyd rhywun gair am y rhieni eto. Clododd Violet o'i chwrcwd, sy'n golygu ei bod wedi sefyll i fyny'n syth. Fe wyddai nawr fod ganddi ddigon o amser i fynd i ymchwilio, a chan gymryd camau tawel aeth i fyny'r grisiau ac ar hyd y landin at ddrws ystafell Steffano. Pan gyrhaeddodd yno, gallai gofio fel roedd e wedi eistedd yno drwy'r nos gyda'i gyllell frawychus, a thybiau fod popeth oedd yn ymwneud ag Iarll Olaf yn frawychus. Pwyniau ei chalon yn ei brest, a bron nad oedd hi'n dymuno i Steffano
Rwythroi fyny'r grisiau i'w hataw rhag gorfod mynd i mewn i'r ystafell lle cysgau. Ond yna cofiodd am y perygl oedd yn ei chwynebu hi a Kraws a synnu. Pan fydd person mewn sefyllfa lle nad yw'n teimlo'n ddiogel mwyach, bydd yn aml yn dod o hyd i ddewrder sy'n ei synnu, a theimlai Violet yn ddigon dewr i agor y drws. Bod ei hysgwydd yn dal yn boenus ar ôl y ddamwain, trodd Violet y ddolen fawr bres a cherdded i mewn i'r ystafell. Llanast llwyr oedd yn ei chwynebu, a doedd hi'n synnu dim. Doedd y gwely heb ei deunu, ac roedd briwsion a blewiach drosto i gyd. Ar y llawr, gorweddau pentyrau o hen bapurau newydd a chatalogau. Saflai'n llwyth o boteli gwyn hanner gwag ar y bwrdd gwisgo. Trwy ddrws agored y wardrob, gallai weld hen declynau daw dillad, rhai o wifren radlyd yn rhinciaw yn erbyn ei gilydd yn yr ystafell ddrafftiog. Dros y ffenestri, roedd y lleni wedi tynnu ynghyd yn anniben a'i gorchuddio mewn mannau gan ryw stwff glidiog bytyr. Wrth iddi ddod yn nes, sylweddolodd Violet fod Steffano wedi defnyddio'r lleni i chwythu drwyn arnyn nhw. Ond mor wrthyn oedd Snot wedi caledu ar ddefnydd y lleni, nid dyna'r math o dystiolaeth roedd hi'n gobeithio i gael. Safodd yr hynaf o'r amddifaid ar ganol llawr y stafell ac ystyried yr olygfa. Roedd hi'n hynod o anghynnes, ond doedd yma ddim o ddefnydd iddi. Rhwbiodd ei hysgwydd ddolurus, a chofio am y tro y cafodd hi a'i brawd a'i chwaer eu cloi yn yr oruwch ystafell yn hir Iarll Olaf, pan oedden nhw'n byw gydag ef. Mae goruwch ystafell yma'n golygu hen hofel fochaidd lle roedd drygioni'n cael ei gonllunio. Bydd profiad yn un defnyddiol yn y diwedd, achos fe lwyddon nhw i ddarllen am y gyfraith a'r briodas, a gweithio ffordd o oresgyn ein problemau. Ond yn yr oruwch ystafell hon, yn Hywnc Mawd, yr unig brawf oedd ganddi oedd prawf o Frontni Steffano. Yn rhywle, roedd yn y dystiolaeth allai brofi i Mr. Poe mae Iarll Olaf oedd mewn gwirionedd, ond yn lle, a hithau wedi digaloni, a chan ofni ei bod wedi aros yno'n rhy hir. Aeth Violet allan o'r ystafell ac i lawr y grisiau. Na, meddai Mr. Poe, oedd yn dal i siarad. All Dr. Maldwyn ddim gyrru, mae wedi marw. Rhaid bod na ffordd arall o wneud hyn. Rwy wedi dweud a dweud nes mod i'n biws glas, clywodd rai Steffano wedyn. A gwyddai Violet fod hwnnw'n mynd yn fwy crac bob eiliad. Y ffordd hawsa yw i mi fynd â'r plant i'r dref ac i chithau ddilyn gyda Dr. Lucafont a'r corff. Fydd dim yn haws erioed. Efallai mae chi sy'n iawn, ochneidiodd Mr. Poe. A gyda hynny symudodd Violet o ddrws y gegin yn ôl i Ystafell yr Ymlusgiaid. Claws, meddai, ddoes ti o hyd i rywbeth. Fe es i Ystafell Steffano, ond welais i ddim byd allai fod o help. Rwy'n ofni ei fod ar fi'n ennill y dydd, a'n cael ni ar ein pennau'n hunain yn y car. Gwenu wnaeth Claws, cyn dechrau darllen o lyfr a ddaliau yn ei law. Un o nadredd mwyaf angheuol yr hemisffer yw Mambarfach darllenodd. Mae'n nodedig am ei gafael mileinig a di-iwdio wrth dagu ei hysglyfaeth. Cyprysur y gallu hwn a'i gwenwyn marwol i greu golygfa hynod ysgyler,
gan ei bod yn gadael lliw fel y facddu ar bawb a leddir ganddi. Gafael Mileunig, golygfa hynod ysgyler, lliw fel y facddu, ailadrodd Violet, am be yn y byd wyt ti'n sôn? Am mambar fach, atebodd Kraws, ond paid â phoeni, bu'n rhaid i minnau chwilio am ystyr am bellair. Mae'n gafael yn Mileunig, sy'n golygu ei bod yn dal, yn ffyrnig o dyn. Pan fydd hi wedi lladd person, mae'r olygfa'n ysgyler, sy'n golygu bod y corff yn edrych yn arswytus a brawychus. Yn olaf, ar ôl tagu a gwenwyno'r truan ar yr un pryd, bydd corff pawb sy'n cael ei ladd ganddi'n trwy'n gleisiau du drosto i gyd. Paid wir, dim mwy, rheodd Violet, gan orchuddio'i chwistiau. Un o'r rheina oedd yn gyfrifol am ladd Wncl Mawd. Nac meddai Kraws yn dyner. Dyna'r pwynt. Nid un o'r rheina oedd yn gyfrifol am ladd Wncl Mawd. Ond fe ddywedodd Dr Lwcafond fod Gwenwyn mambar fach yn wythiennau Wncl Mawd. Dwi'n amau dim, meddai Kraws, ond nid y neidr fy'n gyfrifol am ei roi yno. Petai'r neidr ei hun wedi lladd Wncl Mawd, byddai'n gleisio tywyll trosto. Ond rwy ti a fi'n cofio nad oedd corff Wncl Mawd yn ddu fel y facddu o gwbl. Lliw gwelw o ddarno. Dechreuodd Violet siarad, ond yna tawodd wrth gofio'r lliw gwelw oedd ar wyneb Wncl Mawd. Ti'n iawn, ilwdiodd, ond os felly, sut gafodd ei wenwyno? Wyt ti'n cofio i Wncl Mawd sôn ei fod yn cadw gwenwynadroedd mewn tiwbiau arbrofi mwyn gallu ei astudio, meddai Kraws. Steffano sydd wedi chwistrellu peth o hwnnw i mewn iddo. Wyt ti o ddifri, gofynnodd Violet mewn braw. Mae hynna'n ffiaidd. Pip, gwychiodd Sunny. Roedd hi'n cytuno. Pan ddwedwn ni hyn wrth Mr Poe, meddai Kraws yn hyderus, fe gaiff Steffano ei arestio am lofruddiaeth a'i hel i'r carchar. Dyna ddiwedd ar wneud i ni gario'i fag, ein ceipio i beryw, ein bygwth a chyllell, a'r holl bethau Mileunig arall mae wedi gwneud i ni. Y ces, meddai Violet, ei llygaid yn pefrio wrth edrych ar ei brawd. Ble mae'r ces na? Am be yw ti'n sôn, gofynnodd Kraws, ar goll braidd. Roedd Violet ar fin egluro iddo pan glywsant gnoc ar y drws. Dewch i mewn, galwodd Violet, a chan weld mae Mr Poe oedd yno, nododd ar Sunny i beidio i gnoi. Gobeithio'ch bod chi wedi cael amser i ymdawelu, dywedodd Mr Poe, gan edrych ar y plant yn ei tro. Dych chi ddim am dan y dybiaeth mae Iarll Olaf yw Steffano, rwy'n siŵr. Mae bod dan y dybiaeth yn golygu credu bod rhywbeth yn wir. Wrth gwrs, roedd y Baudelairiad yn iawn i fod dan y dybiaeth. Mae Iarll Olaf oedd Steffano, ond tybiau Kraws y byddai'n ddwythach iddo beidio a dilyn y trywydd hwnnw nawr. Pwy bynnag yw atebodd yn bwyllog, rydyn ni'n credu'n gryf mae fe laddodd Wncl Mawd. Twt lol, ochneuddiodd Mr Poe, wrth i Violet ysgwyd ei ffen ar ei brawd. Damwain ofnadwy oedd marwolaeth Wncl Mawd, a dim mwy na hynny. Cododd Kraws y llyfr yn eich law. Tra buwch yn siarad yn y gegin, fe fues i'n darllen am nadroedd, ac rwy wedi darganfod. Darllen am nadroedd wir, meddai Mr Poe. Ar ôl popeth sydd wedi digwydd, swn i'n meddwl y byddai'n well na chi darllen am unrhyw beth arall heblaw nadroedd. Ond dwi wedi darganfod rhywbeth, mynnodd Kraws. Rhywbeth diddorol.
Dim ots beth wyt ti wedi ddarganfod, dechreuodd Mr Poe, ond yna tynnodd hancus o'i boced ac arhosodd y plant yn llonydd tan iddo orffen pesychu. Dim ots, meddai eto. Dyw Steffano'n gwybod dim oll am natroedd. Fe ddywedodd e hynny wrthon ni ei hunan. Ond ail ddechreuodd Claws, ond yna tawodd wrth edrych ar Violet. Roedd hi'n ysgwyd ei phen eto rhyw fymryn. Roedd hynny'n ddigon o arwydd i Claws ddeall nad oedd hi am iddo ddweud rhagor wrth Mr Poe. Trodd i edrych at Mr Poe, ond ddywedodd e rhywun gair arall. Pesychodd y dyn drachefn, ac yna edrychodd ar ei oriawr. Nawr fod hynny wedi setlo, mae angen trafod mater y ceir. Mi yw ni fod y tri ohonoch yn awyddus i weld y tu mewn i gar meddyg. Ond, ar ôl trafod y mater yn drwyadl, daeth yn amlwg na fydd hynny'n bosib. Gallwch chi fynd i'r dref da Steffano, tra byddai'n cael lifft da Dr Lucafont. Wrth i'n dadlwytho'r bagiau i gyd mae Steffano a Dr Lucafont nawr. Fe fyddwn ni ar y ffordd toc. Nawr, rhaid i chi'n esgusodi i. Rwy'n mynd i ffonio'r gymdeithas herpetoleg i dorri'r newyddion trist iddyn nhw. Pesychodd unwaith eto, cyn rhoi'r hancus heibio a gadael yr ystafell. Pam dwyt ti ddim am i ni sôn wrth Mr Poe sut mae mambar fach yn lladd ei ffrau, gofynnodd Claws i Violet ar ôl i Mr Poe adael. Chafodd ei'r un ateb gan ei chwaer. Roedd hi'n edrych drwy'r wal wydyr ar Dr Lucafont a Steffano cerdded heibio'r perthi natroedd at jeep Wncl Mawd. A gorwyd drws y cerbyd gan Steffano a dechreuodd Dr Lucafont gario'r kisses gan afael ynddynt a'i ddwyl o rhyfedd. Glywes ti fi? Pam doeddet ti ddim am i mi ddweud gair? Pan ddaw'r oedolion i nôl ni, meddai Violet, gan anwybyddu ei gwestiwn. Catwan nhw yn Ystafell yr Ymlusgiaid tan y dof i nôl. Shwt, gofynnodd Claws. Gwna rhywbeth i dynnu ei sylw, atebodd Violet yn ddiamynedd. Gan ddaw i edrych i gyfeiriad y lawnt a'r pentwr o fagiau roedd Dr Lucafont yn ei greu. Fel beth, holodd Claws wedyn. Marwolaeth dad, atebodd ei chwaer fawr. Ti yw'r un sydd wedi darllen cannoedd o lyfrau. Siawns nad oedd sôn yn un ohonyn nhw sut i dynnu sylw pobl mewn rhyw ffordd neu gilydd. Ystyriodd Claws am enid. Mwyn ennill ei rhyfel yn erbyn caer Troia, fe guddiodd y groegwyr ei milwyr mewn ceffyl pren anferth. Y bwriad oedd tynnu sylw pobl caer Troia, oddi wrth y rhyfela a'i dal nhw'n ddiarwybod. Ond does dim amser nawr i adeiladu ceffyl mawr pren, meddai. Gwell i ti feddwl am rhyw dric arall te, barnodd Violet, gan ddechrau cerdded tua'r drws, bod ei llygaid yn dal i edrych i gyfeiriad y ffenest. Ar ôl edrych ar ei chwaer, trodd Claws a synnu hefyd i edrych ar yr olygfa oedd i'w gweld drwy'r ffenest. Mae'n rhyfeddol mor wahanol yw'r meddyliau sy'n taro ymhennau gwahanol bobl, eu bod nhw'n edrych ar yr un peth. I'r ddau Baudelaire ieuengaf, y cyfan roedden nhw'n meddwl amdano wrth weld y pentwr bagiau, oedd yr ofn y gallen nhw fod yn jeep Wncl Mawd ar eu pennau eu hunain gyda Steffano cyn pen fawr o dro. Ond o'r ffordd y cerddau Violet allan o Ystafell yr Ymlusgiaid, roedd yn gwbl amlwg bod ei phen hi'n llawn o feddyliau gwahanol iawn. Wyddai Claws a synnu ddim beth oedd yn mynd drwy ben ei chwaer fawr, ond fe wydden nhw ei bod hi ar drywydd hollol wahanol. Efallai mae'r ces brown yn dal ei dillad hi ei hun oedd wedi mynd a'i bryd, neu efallai'r un gwynau
oedd yn llawn stwff craws, neu un bach llwyd synnu, neu'r un mawr du gyda'r cro arian arno. Y ces oedd yn perthyn i Steffano.